Ekipa konjunta halo inspesaun no monitorizasaun hodi kontrola presu no kualidade hahán iha merkadu Gleno, Ermera. Ekipa konjunta ne'ebé organiza husi Ministériu Komérsiu no Indústria, liuhusi Diresaun Nasionál Regulasaun Komersiál no Protesaun Konsumidór, hamutuk ho Diretór Servisu Deskonsentralizasaun, Ministru Komérsiu Indústria Munisípiu Ermera, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, CCI-TL Munisípiu Ermera, Saúde Jestaun Merkadu, halo inspesaun no monitorizasaun hodi haree prosesu ba nesesidade bázika, no halo inspesaun ba operadór ekonómika sira iha merkadu tradisionál Gleno ne'ebé la uza konjeladór. Ohin ami halo inspesaun ida-ne'e iha merkadu Ermera, Gleno, tanba haree iha momentu ida-ne'e iha bazar. Bazar ne'ebé mak ohin loron konsentra iha merkadu Gleno. Entaun, ita haree sira-nia kondisaun preparasaun ba iha ai-han liuliu hanesan na'an manu, sosis, ikan, ne'ebé maka presiza ita konserva ho didi'ak ho nia narsá iha ne'ebá, maibé na realidade sira tau alerta de'it. Ita haree katak tau alerta de'it. Tanba saida mak ohin ami halo hanesan edukasaun ida ba sira, para atu nune'e eduka sira, atu sira bele halo negósiu, maibé tenke negósiu ho ida ne'ebé mak moos. Tanba saida? Wainhira sira halo negósiu ho ida-ne'e, ita haree de'it, ita la eduka sira, entaun oin ba oin kontinua sira halo nafatin hanesan ne'e. Entaun, ohin ekipa boot ida-ne'e konsentra hotu, hamutuk, haree, fó ona atensaun ba sira katak ba futuru sira labele halo negósiu ida ne'ebé mak alerta hanesan ne'e. Negosiante Augusta da Conceição Dirga hateten, sira prontu kolabora ho Estadu atu fa'an sasán tuir regras, nune'e garante saúde konsumidór sira-nian. Ami fa'an ida-ne'e, loos atu bele ne'e. Ami hanesan foti tutan. Hanesan na'in ba sira fa'an iha Mpota ne'e mak klaran. Ami loron ida hanesan baku dos ida rua para hetan persen. Atu hanesan ajuda ba ita-nia, ami-nia oan sira-nia eskola, ho ami-nia presiza ba loroloron nian. Ami bele muda, semana oin tan, ami bele buka nia fatin para tau iha fatin ne'ebé ke di'ak. Ami konkorda. Ba lei ami konkorda. Mas be tanba tau iha fatin di'ak para hodi hanesan kolega sira seluk hola karik han labele hetan moras. Aleinde ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, José Martinho dos Santos Soares, hateten, governu nia kompeténsia atu garante públiku nia saúde. Ita-nia merkadu ne'e sei tama iha kategoria merkadu tradisionál hela. Tanba ne'e ita dala ruma sasán balu ke la'o la tuir padraun sira ne'ebé maka governu iha. Maibé ita-nia prezensa iha ne'e atu koko, atu fó hanesan ohin diretór hatete. Eduka nafatin ita-nia, saida, business emprezáriu sira, para depois sira bele la'o tuir. Edukasaun ba emprezáriu sira, ba ema negosiante sira ne'e importante la'o nafatin, i devér governu nian, devér diresaun sira ne'ebé mak toma responsabilidade sira relevantes para atu halo nafatin edukasaun. Tuir planu, ekipa konjunta inspesaun no monitorizasaun kontrolu presu sasán sei hala'o inspesaun iha territóriu nasionál tomak atu garante hahán ne'ebé seguru ba konsumidór sira. Bendito Abadi, Marcelina da Costa, GMN.